Tini tang salo Jonojati Morchani naharmung bai Korbuk hatio Jono Biswas Jatra panda songchajakkha. O pandao narwai wngwi phaimanjak phaikha Montri Santanu Chakma tei MLA Ranjit Das. Korbukni wngwi phaimanjak phaikha Korbuk Block Chairman Osim Tripura, Mondol President Otindro Reangno khobwi Jonojati Morcha Rajya Sompadok Dorjorai Tripura akosong. Abo hai khlaino Jonojati Morcha Rajya Sompadok Dorjorai Tripurani khuktwi tamo sakha khnai naidi. গলি গলি বিজেপি, সিপিএম এর জায়গা নাই, সিপিএম এর জায়গা নাই, লাল বাবুদের জায়গা নাই, জায়গা নাই। সিপিএম এর জায়গা নাই, সিপিএম এর জায়গা নাই, 3 নম্বর ছাগলের জায়গা নাই। ও 2023-এ আবার বিজেপি ভাই, BJP, BJP, BJP ভাই। ও 2023-এ আবার বিজেপি ভাই। Tini central netritwni nirdesh mutabek, tini Bharatiya Janata Party ni uddog bai je sorkar ongmani 5 bochor prai beser pothe, aa jagao je onek public rokno je beneficiary rwmani, je sujog subida rwmani, public rok eto biswas ongkha, je poito chakha, tini bai sei poito chamani phosol hisabe tini chwng Jono Biswas Jatra khlaikha, Korbuk Mondolni uddoge. Tini o jaga phai manjak phaikha, tini rajyoni montri borom gwnang Santanu Chakma mohodoya phai manjak phaikha, tini MLA Ranjit Das MLA phai manjak phaikha, Omorpurni MLA, tei tongo chini local netritwo rok. Tini success wngkha chini, je aswk borok bangnai hinwi se uansuk manya, emergency, actually o program tini emergency, emergency phano borok rok aswk biswas chagwi tini je jak joma wngkha, omo norokno sai mankha. Aboni bagwi phainai 2023 sal, oboisoi BJP sorkar phainai, BJP no jonogon support khlaio, ebong Korbuk Bidhan Sabha bo oboisoi BJP